Azul d aḥmayan, azul fell-awen. Aha, axxam iqewweq awal. Ḥaǧa, asen amecṭuḥ n ṣṣut. Ah, c'est bon. Allez. Hop là, lâche. Hop là, lâche. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan, wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Comme d'habitude, teẓram amek. Contre tineslemt. Ḥareq ddin Ṛebbi yemma-s n win yettẓallan. Surtout ma yili d aqbayli. Wallah ma tuqeɛ-iyi-d. Aqbayli yettẓallan, d problème-iw nekkini. Wallah ma d cegli deg-sen. Donc, azul, Tufiq, azul fell-awen. Ili-k d itri nnig medden. Ili-k d itri nnig medden. Ɣas telliḍ n wid ifazen, ulac abrid nniḍen. D akessar neɣ d asawen. Yeɛya uḍar yugi tikli, ya ṛṛay-iw qḍeɛ layas. Yeɛya uḍar yugi tikli, ya ṛṛay-iw qḍeɛ layas. Iwumi tazzla, iwumi ay ul-iw, lebɣi-k anef-as. Iwumi tazzla, iwumi ay ul-iw, lebɣi-k anef-as. Ayen yelhan nekk yugi, ayen yelhan nekk yugi, yerǧiɣ-t acḥal d aseggas. Ayen yelhan nekk yugi, yerǧiɣ-t acḥal d aseggas. Ay zzher-iw yerwel fell-i, yir yir abrid kemmleɣ-as. Zzher-iw yerwel fell-i, yir yir abrid kemmleɣ-as. Ar yir abrid kemmleɣ-as. Taɛkumt ɣef tayet-iw temɣi, ay ẓẓayet ur s-zmireɣ ara. Taɛkumt ɣef tayet-iw temɣi, ay ẓẓayet ur s-zmireɣ ara. Smeḥt-iyi. Wigi d ixabiten wigi. Lɛar d ixabiten wigi. Taɛkumt ɣef tayet-iw temɣi, ay ẓẓayet ur s-zmireɣ ara. Leɛtab yeɣli-d ɣef tikli, leɛtab yeɣli-d ɣef tikli, ṭṭlam anda ddiɣ yella. Leɛtab yeɣli-d ɣef tikli, ṭṭlam anda ddiɣ yella. Ay ttruɣ ula d nekkini, d imeṭṭi ur d-yettban ara. Ay ttruɣ ula d nekkini, d imeṭṭi ur d-yettban ara. Yejreḥ wul-iw si nnhati, d idammen ur d-nɣin ara. Yejreḥ wul-iw si nnhati, d idammen ur d-nɣin ara. Axxam iqewqawen. Yelha ccɣel-agi diɣen, ta. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Am wakken teẓram belli ddewla Lezzayer tamesbaṭlit ur teḥbis ara di Zéro Kabyle, l'opération Zéro Kabyle, tugi ad teḥbes. D'ailleurs, tettawi mačči ala les makistes, akken teqqarem kunwi, tettawi-ten akk ar lḥebs. Sliman Buḥafs, i yellan d akratyan, ḥekmen-as lḥebs parce que mačči d ineslem, alors que normalement, teẓram akk cette idéologie, ana la religion, cukkteɣ sɛiɣ le droit ad iliɣ akken bɣiɣ, xaṭer Ṛebbi-agi mačči, il n'est pas algérien. Ṛebbi, il n'est pas algérien. Ṛebbi, il n'est pas musulman algérien. Ṛebbi, akken i nessen nekni, aṭas n tedyanin i yellan. Donc, j'ai le droit de choisir ma religion. C'est pas parce que je suis kabyle dɣa ilaq ad iliɣ akken tebɣam kunwi. A les arabo-musulmans, a les arabo, a yir zerriɛa. Sliman Buḥafs, i yellan d lɛebd, xaṭi tineslemt, et ben voilà le sort de Sliman Buḥafs. Ḥekmen-as lḥebs, kan akkagi parce qu'il est musulman, pas uniquement parce qu'il est musulman, parce qu'il est kabyle, chrétien. Voilà, parce qu'il est kabyle, lukan d abeɛḍ iɛerbuben-nsen, nessen iɛerbuben-nsen, bla Ṛebbi, ma ẓran acu d tineslemt, ma ẓran acu d Lqur'an, ma ẓran ddin n Ṛebbi, yemma-tsen takerḍa, ahemmeǧ ddin n Ṛebbi, ma jamais ḥewwin-ten ar lḥebs. Takerḍa, ssiɛqa, yenna-t toujours, atnad voie libre. Sofiane n'est pas makiste. Sofiane authentique, il n'est pas makiste. Atan di lḥebs. Ferḥat! Rebɛa iberdan i t-kundanin. Bac akkenni ad tamnem, bac akken ad ssamnen belli Ferḥat-agi c'est un terroriste, ad t-kundanin. Kul ssmana ad ssufɣen 20 sna lḥebs. Kul ssmana. Alors que tettwalim Ferḥat, il a été reçu par mačči l'Algérie, il a été reçu par des grands hommes, irgazen, mačči d rrexxas algérien qui les a reçus, qui ont reçu Mass aselway Ferḥat Mhenni. Maɛlic, ur d-uɣalem ara. Ur neskiddib ara, tettwalim kullec. Acu ad d-nini? Aḥlil, annaɣ a Ṛebbi ma lhant tigi. Lɛerṣ, ad sseḍsayent tlufa. Maɛlic, maɛlic. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa diɣen takit. Toutes mes condoléances i Meẓyan Ɛebban, la famille Ɛebban akk i yellan di tmurt taqbaylit, parce que ẓer nekkni s tmurt taqbaylit amek nga, yezmer ad yili yiwen n Weqbu yesɛa la famille di Tizi Wezzu, yezmer ad yili yiwen n Tizi Wezzu yesɛa la famille di Bgayet, yezmer, donc à toute la famille, enfin, à toute la famille, à tous les proches de Meẓyan Ɛebban, baba-s i yemmuten, amek i xedmen yinselmen, yemmut ass-nni, meḍlen-t ass-nni. Ad twalim anda ssawḍen warraw n leḥram n yinselmen, baba-k ur k-ttaǧǧan ara même pas lweqt ad twali. Neɣ ad truḥeḍ di Fransa, neɣ ad truḥeḍ deg winat. Mais maɛlic, yemmut, maɛlic, c'est sacrifice, acu ara nexdem? D acu nezmer ad nexdem pour l'instant? Ulac. Donc, s-iniɣ i Meẓyan Ɛebban, c'est un ami que je salue. Donc, toutes mes condoléances i Meẓyan Ɛebban et la famille-ines irkelli. D aqcic i ḥemmleɣ aṭas, aṭas, Meẓyan. D yiwen i yellan sincère, i yellan posé, i yellan franc. i yellan d aqbayli diɣen takit. Voilà, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Tameslayt-nwen, ay Iqbayliyen, bac ad tt-teɣrem ass-agi, di lakul, ilaq ad tceggɛeḍ lkaɣeḍ i directeur, ad wen-tt-id-ɣreɣ. اسم واللقب الوالي, c'est-à-dire le nom et prénom du tuteur. أنا ولي التلميذ, moi je suis le tuteur de l'enfant tel, de l'élève tel. أرغب بأن يدرس ابني اللغة الأمازيغية. لا أرغب بأن يدرس ابني اللغة الأمازيغية. Tura ad sen-d-iniɣ nekkini ḥareq ddin n Ṛebbi n yemma-twen a les directeurs primaires. Inɛel yemma-t yemma-kum a ṛṛxas. Ma tqeblem ad tceggɛem, en tant que, surtout en Kabylie, hein. Les directeurs des écoles primaires i yellan di tmurt taqbaylit, ma qeblen ad ceggɛen i les parents d'élèves ccɣel-agi, c'est que d ṛṛxas ula d nutni. Xaṭer ass-agi nwala wid akk yettrevendiquin taqbaylit, d les jeunes kan msakit. Icemɣaren n ddeɛwessu ad tabaɛen akerkur n ccix lǧameɛ. Aṭebbat, ẓer kan acu, jamais walaɣ ṭṭbib inṭeq-d ɣef tmaziɣt. Zeɛma d iṣurdiyen i yettabaɛ neɣ d tilawin. Les gynécologues, ur ẓriɣ ara ma d imaziɣen, dɣa tseḥsut i tmurt taqbaylit. Les avocats, à part Sufyan, lukked uḥbib-is, ur walaɣ ara yiwen meḥsub i yettabaɛen taqbaylit. Acḥal les avocats i nesɛa? Tabaɛen ajeḥniḍ iṣurdi. Les ingénieurs kif kif. Anda akka tegrem? Ah? Anda akka tegrem akk teɣram akk zeɛma? Tesɛam akk imekwan ikerrusen? Ah? Kenwi ilaq ad d-tneṭqem. Mazal tettabaɛem iǧadarmiyen. Tettabaɛem ajeḥniḍ taɛrabt. Ɛeddi a Ṛebbi-nwen. Ṣṣala ras la pourriture. Ay wass kan ad txellṣem. Ma tettwalim arraw-nwen, derbizen s axxam neɣ yes-nwen, derbizen-awen-d iǧadarmiyen ttawin-ten pour un oui di Facebook, neɣ pour un non di TikTok, ad twalim d acu i wen-d-ihedder Ḥmed Aberkan, ay iɣuyal ay izgaren. Teɣram d iẓẓan i teɣram kenwi. Kan teɣram aṭebbat, ccix lǧameɛ ur ttawin ara imekwan-nwen. Kan teɣram les psychologues, ccix lǧameɛ ur ttawin ara imekwan-nwen. Kan teɣram les géomètres, les architectes, ccix lǧameɛ ur ttawin ara imekwan-nwen. Kan teɣram a Leqbayel, ccix lǧameɛ ur yesɛi ara amkan di taddart-nwen. Ay iɣyal, ay izgaren. Donc, toutes mes sincères condoléances i Meẓyan Ɛebban. Triste réalité, vive les Kabyles. Tanemmirt, Meẓyan Ɛebban. Ad nuɣal yiwet lḥaǧa. ميسي، على حسب معلومات تاوعي، يقول لك الأصل تاعو جزائري، يقول لك واقيل عنده جنسية، عنده les racines تاع الجزائر، على حسب معلومات تاوعي، واقيلا من بلد تيزي وزو. وانا البارح والله ما تعشيت على جال كي داها ميسي، ما تعشيتش. As-d-nɛiwed, as-d-nɛiwed, ɛni ad nẓer d acu tt-yewwin ad d-yini awal-agi. وعلى اللاعب هذا ميسي، على حسب معلومات تاوعي، يقول لك الأصل تاعو جزائري، يقول لك واقيل عنده جنسية، عنده les racines تاع الجزائر، على حسب معلومات تاوعي، واقيلا من بلد تيزي وزو. Trompi, tebɣa ad d-tini عنده جنسية قبائلية، ومن بعد yeẓẓay fell-as. Dɣa tuɣal tenna-d Tizi Uzzu. Yeffeɣ-as leɛqel. Wagi tout est combiné, ay atmaten, ttamnet ara. Wigi, les journaux-agi, les chaînes Zigo, i ixeddmen akk lecɣal-agi. Xellṣen-as, fkan-as meskint 20000. Ini-d akka, ini-d akka, tenna-d akka. Et c'est tout, ur ttamnet ara yeɛni. Ur ttamnet ara yeɛni. الساحة تاع البلدية ورجموني بالطماطم. حتى 90% فيه أمل إن شاء الله فيما يخص Alors, la Coupe du Monde algérienne, attan mazal-itt ad telḥu. والله العظيم. أقسم بالله الجزائر. الجزائر qualifiée d'office la Coupe du Monde. شوف، يا تكون جزائري ما تكونش la Coupe du Monde. والله قالت لهم يتعاود الماتش، ما كانش قسما بالله غير نقفل عليكم الغاز والبترول. خاوتي، قال لكم إذا ما تكاليفيناش la Coupe du Monde، عطوني الساحة تاع البلدية ورجموني بالطماطم. نقدر نقول حتى 90% فيه أمل إن شاء الله فيما يخص هذا الملف تاع كاميرون. وكل المؤشرات إن شاء الله راهي تقول باللي بإذن الله رانا في la Coupe du Monde. إن شاء الله بربي. يا جماعة، الله أعلم، الله أعلم، ماتش غادي يتعاود. لقيتهم دايرين هاد les châles تاع كاع البلدان اللي في كأس العالم. المهم يا جماعة، لقيت تاع الجزائر. هذا شا معناها؟ قول انت بقى. الماتش غادي يتعاود. Ad nuɣal d taḍsa. Tuɣalem d taḍsa i leǧnas. Ad neḍs fell-awen meqqar. Ad neḍs fell-awen, sslaḥ ar ɣur-wen. Tamuḥqarin tettwaḥqer, tettwaḥqer. Donc, aql-aɣ-id 279 personnes. Iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen de A à Z. Wigi d-yettferriǧen akkagi. Ẓran belli le stade de Tizi Ouzou ara s-xedmen la peinture vert. Jamais texisti tagi di ddunit. Pourvu qu'ad supprimin jaune-nni. Acuɣer i d-xedmeɣ drapeau-nni? Eh ben, twalam le vert-agi? Le vert-agi d acu-t? Tessnem akk l'histoire. Eh ben, jaune-nni, di la wilaya Tizi Ouzou, d tagi l'opération Kabyle, ils l'ont supprimé. Di le stade Tizi Ouzou, ur tettuɣalem ara ad twalim jaune. Ur tettuɣal ara akk ad d-iban jaune-agi. Wagi i ten-yerḥan tura diɣen takit. Wagi d les projets, l'opération Zéro Kabyle. Mazal aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n leḥwayeǧ i d-rennun, mazal aṭas ara wen-d-rennun, aṭas ad d-isnulfun. Ɛasset iman-nwen, ɛasset iman-nwen mliḥ mliḥ, ad wen-d-iniɣ la vérité. Wallah ad tkerhem di iman-nwen. Yerḥem baba-k, ini-yi-d tura ma tettferriǧeḍ lmatch s tneslemt, ma trebḥeḍ neɣ ala. Wellah ar Lmerruk-agi, lukan ur tt-id-kecmen ara inselmen ar d ad terbeḥ. Ahat nettat ara yawin la Coupe du Monde. Imi s-d-kecmen tineslemt. Hak. Ẓran d acu-t Ṛebbi-agi i izemren ad k-isserbeḥ, ad k-isserbeḥ mebla leɛtab. Jamais existé akk. Ana wid ileɛben. Des milliards de gens qui ont regardé ce match. Est-ce que vous avez fait du long Ulac tineslemt, ulac. Ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa akken, acu-tt akken i ttuɣ-tt. Neɣ tettuɣ. Asemḥet-iyi, wellah ar qqerṣeɣ akk ussan-agi. Wellah ar qqerṣeɣ ciṭuḥ. Donc, akken i wen-d-nniɣ, le stade Tizi Ouzou, ad t-spenturin vert. Nniɣ-awen-id Ferḥat. Ferḥat Imaziɣen Imula, Ferḥat aselway, Ferḥat i yebɣan ad yessipari tamurt taqbaylit, donc di ṭṭḥan-agi n Lezzayer. C'est la quatrième condamnation à perpétuité prononcée par les juges algériens à l'encontre de Ferhat, président du gouvernement provisoire, en un mois. Imagine-toi, Hassan Hattab, le tueur d'enfants, n'a pas été traité de la sorte, pour vous dire de la violence de l'arabo-islamisme face aux autochtones de l'Afrique du Nord. En effet, la justice algérienne est convaincue qu'à force de condamner à mort, elle finira par convaincre les Algériens de sa culpabilité. D'accord. De l'avis de tous les avocats aujourd'hui, Ferhat Mehenni est devenu une accusation à lui tout seul. Déclaration faite ce matin à la cour Dar Bayla par l'honorable maître Houali. Ferhat, malgré tout cet acharnement grotesque du pouvoir algérien, il continue à côtoyer les chancelleries mondiales, une preuve que nul n'est dupe. Donc la justice en Algérie Injustice aux ordres de la majorité des juges algériens sont profondément, profondément anti-kabyles et anti-progressistes. Comme les policiers qui ont affirmé à Karima Natsid, présidente du Congrès amazigh, du Congrès mondial amazigh, condamné à 5 ans de prison ferme aujourd'hui, que tamaziɣt est kufr, mécréante. Donc le seul et vrai tribunal qui importe un militant kabyle, c'est celui de son peuple. Aujourd'hui, le peuple kabyle est convaincu que c'est la justice d'un colonisateur qui subit au quotidien. Sina ḥedd aḥanu fell-ak i l'article-agi, wagi t-id-ixedmen akkagi, sina tanemmirt tameqqrant. Voilà, bravo, bravo, bravo. Llan Leqbayel yettxemmimen, yettmeyyizen, llan Leqbayel ikettben, neḥfeḍ ara ɣur-sen, xas akka meqqrit, on apprend à tout âge, d ayen igerrzen a gma, ḥedd aḥanu fell-ak. Voilà, donc, s wannect-agi kan ara ken-ǧǧeɣ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Donc, ad wen-d-iniɣ, ẓriɣ ad inu ayla-agi, bon, ttwaɛerḍeɣ nekkini, mais yezmer ḥal ad wen-d-xedmeɣ une vidéo, amek ttfitin Noël. Nekk xaṭi akk lecɣal-agi, akk ddin n Ṛebbi, yemma s tneslemt, neɣ tkristiyanist, neɣ bla Ṛebbi, ma tuqeɛ, ma steɛṛfeɣ akk yis-sen. Lameɛna, les fêtes, nekkni d Iqbayliyen, netteg s jmaɛ liman, nettamen akk s ddyanat, maɛlic ad nruḥ ad, ḥbib ccrab. Bye bye. Tanemmirt-nwen.